Lagi salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sekali lagi kita bersama di dalam channel ini. Apabila kita ke udara, pasti ada isu yang sangat hangat yang sedang kita mau ketengahkan pada pagi ini. Jadi sebelum kita pergi kemana-mana, jom kita buka minda kita buka kita punya hati, kita buka kita punya pemikiran. Sebentar tadi, kenapa saya berada di kereta hari ini? Sebentar tadi ketika saya membeli ikan, ada seorang paci yang jual ikan tuh, dia cakap, "Hei, aku kenal kau Nazilin Unity." Ya, iyalah, saya lah Nazilin Unity. Terus dia tanya saya, terus dia cakap dengan saya suka dengan channel kau, saya suka dengan idea-idea kau, saya suka dengan pendapat-pendapat kau. Ya, saya jawab, iyalah, iya. Terima kasih sebab menonton Nazilin Unity. Saya pun cakap begitulah. Dia jual lah ikan dia jual lah sotong dia. Ada beberapa yang saya jual. So, kalau kamu ada kalau kamu ada kesempatan, sila datang ke daerah kami di Pitas. Sebab di Pitas ada banyak ikan, ada banyak sotong. Daerah ini dekat dengan laut, dekat dengan kawasan perikanan, dan ikan-ikan dia fresh, sotong dia fresh. Paling terkenal di Pitas adalah bilis. Di sini bilis dia murah. Kalau kamu datang, sila datang ke sini. Oke, itu saja promosi untuk daerah kami lah. Cerita kita pagi ini adalah apabila saya membeli ikan tadi, sotong tadi, ada seorang paci, dia kenal dia punya channel, dan dia tanya saya, "Nazilin, pada pendapat kamu, kalau Najib naik PM semula, macam mana?" Itulah isu yang saya terus terfikir untuk kita sama-sama rungkaikan pagi ini. Najib Razak PM ke-9. Saya pun cakap dengan paci itu, saya cakap dengan dia, bagus juga ide kamu tuh. Memang Najib Tun Razak itu memang seorang PM yang memang ada dia punya credibility, dia boleh memimpin negara. Cuma dia terpalit dengan beberapa isu di mahkamah yang sampai hari ini belum selesai lagi. So, kita tidak boleh mendahulukan mahkamah. Kita pun tidak boleh cakap dia bersalah kah tidak, kita tidak boleh cakap dia tidak bersalah kah tidak, sebab masih dalam proses penghakiman mahkamah. So, kita tidak mau sentuh tentang itu. Cuma saja perkara-perkara yang masih mengikat Najib di mahkamah itu, semuanya makin hari makin banyak yang sudah terbongkar, makin hari makin banyak yang Najib menang. Jadi benarkah pada pendapat kamu semua yang mendengar, menonton channel ini, benarkah Najib itu difitnah semata-mata atau memang ada kesalahan Najib? Tapi banyaklah kan yang case yang sedang dibicarakan berkaitan dengan Najib, dengan istri dia Rosma Mansur. Pada pendapat saya kan mungkin juga Rosma Mansur nih banyak juga mempengaruhi Najib punya case ini. Apa pendapat kamu? Baik, jadi saya pun menjawab kepada paci itu, ya boleh, Najib boleh menjadi Perdana Menteri. Dan ada beberapa perkara yang sejak akhir-akhir nih, kalau kamu setuju dengan saya, sejak akhir-akhir ini Najib memberikan buah pikiran yang sangat luar biasa di mana-mana media sosial, di Facebooknya terutama. Najib ini dia punya buah pikiran sekarang sangat luar biasa. Saya pikir dulu, kenapa tidak dulu Najib seperti itu? Kenapa Najib sekarang saja baru tiba-tiba dia jadi begitu? Kenapa dulu masa dia difitnah, masa dia dilontarkan berbagai tomahan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan kemnya, kenapa dia tidak mempertahankan diri dia macam begitu dulu? Sekarang sudah baru banyak fakta-fakta yang Najib keluarkan. Saya pun tidak tahu apa pendapat kamu semua, kenapa Najib terlambat bertindak seperti itu. Antara buah pikiran Najib yang pada hari ini sangat bernas adalah pada hari kemarin ada dua perkara yang channel ini dapat maklumat ataupun kita dapat fakta daripada akhbar-akhbar tempatan maupun blog-blog tempatan maupun website tempatan. Ada dua perkara yang Najib mengemukakan pendapat yang sangat bernas. Yang pertama adalah tentang moratorium. Kalau kamu masih ingat, kemarin Najib telah memberikan pendapat tentang moratorium. Najib berkata bahwa moratorium perlu difikirkan semula oleh kerajaan untuk dilanjutkan semula, karena rakyat pada hari ini masih terkesan oleh pandemik COVID-19. Saya pikir memang betul. Dan Najib katakan kalau ada bantuan ataupun moratorium ini dapat dipanjangkan lagi 6 bulan, ini akan merancakkan semula ekonomi dalam negara, dapat membantu syarikat-syarikat yang dalam masalah, dan yang paling penting, rakyat boleh juga menyimpan ataupun berbelanja lebih. Secara ekonominya,
memang kita ada belajar sedikit ekonomi. Secara ekonominya, kalau pendapatan kita meningkat, perbelanjaan kita pun meningkat. Kalau simpanan kita meningkat, pendapatan daripada simpanan kita itu untuk bank pun akan meningkat, sebab bank ada simpanan duit yang banyak. Jadi pada pendapat saya ini fakta ataupun pendapat Najib tentang penyambungan pelanjutan 6 bulan semula moratorium itu sangat bersesuaian. Pada pendapat saya sangat bersesuaian, karena bukan B40 sahaja, bukan M40 sahaja yang bukan B40 yang perlu, M40 pun sebenarnya perlu. Ada juga sebenarnya yang tidak sangat memerlukan pelanjutan itu, tapi bila dilanjutkan mereka tetap mengambilnya. Kenapa? Sebab mereka memikirkan uang simpanan dan membeli benda-benda yang sudah lama dia impikan. So itu yang pertama, pelanjutan tempo moratorium yang telah dipersetujui atau telah dicadangkan oleh Najib. Jadi ini sesuatu yang hati rakyat tersentuh. Kita rakyat netizen yang ada di bawahan ini, kita rasa wow, bagus juga ide Najib ini kan. Kamu macam mana? Setuju atau tidak? Oke, yang kedua, isu yang kedua yang Najib telah kemukakan, yang telah kongsikan kepada media adalah tentang kuarantin kepada rakyat Malaysia yang baru pulang ke negara kita, masuk ke negara kita. Najib betul-betul macam dia geram betul dengan hal itu tahu. Dan saya pun setuju dengan apa yang Najib katakan. Najib katakan negara sepatutnya bertindak lebih tegas tentang kuarantin itu. Kuarantin itu tidak boleh di rumah, sebab dia risau nanti akan terjadi gelombang kedua COVID-19 seperti yang berlaku di Australia. Australia kena gelombang yang kedua kerana sistem kuarantin mereka itu yang lemah. Dan apa yang berlaku di Australia, mereka diserang, kena serangan COVID-19 gelombang kedua. Jadi Najib katakan, kalau kita teruskan tertiru seperti Australia, kita pun akan mengalami serangan gelombang kedua COVID-19. Hal ini berlaku kerana adanya kes-kes import COVID-19. Jadi Najib katakan untuk menyekat penularan COVID-19 yang diimport ini, kita harus membuat kuarantin yang terbaik bukan di rumah, tapi di hospital ataupun di hotel-hotel atau tempat-tempat yang telah disediakan oleh kerajaan. Dan ada lagi yang perkara Najib persoalkan di situ, kenapa sebelum ini kita sudah setujui untuk kuarantin di tempat-tempat tersebut, tetapi ada isu yang timbul, yaitu tentang isu kos. Najib menemplak, dia cakap kalau bercakap tentang kos, kita sudah berkorban banyak selama 2 bulan, yaitu PKP 1 dan PKP 2 dan PKP 3. Kenapa kita tidak berpikir untuk memikirkan kos yang sudah lepas itu? Kalau berlaku lagi gelombang yang kedua, lagi besar kos kita akan tanggung, dia cakap. Kalau berlaku gelombang yang lebih besar, yaitu gelombang yang kedua, kos itu lebih besar daripada kos menampung pusat-pusat kuarantin. Dan yang paling saya suka, dia bilang si Najib, suruh durang bayar sendiri itu kos. Macam mana? Kamu setuju atau tidak? Sebab betul, kalau gelombang kedua itu berlaku di Malaysia, sia-sia duit kita berbilion-bilion. Bahkan yang paling teruk, ekonomi kita akan terencat lagi kerana akan berlaku lagi perintah pergerakan kawalan pergerakan, dan rakyat tidak akan dapat berniaga, tidak dapat lagi membeli belah, tidak dapat lagi berjalan-jalan sebab gelombang kedua berlaku. PKP akan diadakan lagi. Macam mana? Ekonomi kita lagi teruk. Jadi daripada ekonomi di situ yang lebih teruk, bagus kita korbankan duit untuk kuarantin. Dan macam yang Najib cakap, suruh dorang bayar sedikit atau bayar sepenuhnya kos kepada kuarantin itu. Kalau dorang bising-bising macam-macam dorang punya komplain tentang tempat kuarantin itu, nah, suruh dorang cakap sendiri dengan dorang, ndak payah balik negara lah, ndak payahlah pulang negara. Bagaimanapun itulah pendapat Najib. Satu pendapat, dua pendapat yang sangat bagus. Jadi saya pikir memang Najib ini boleh jadi Perdana Menteri yang ke-9 lagi. Tapi dia mesti selesaikan dahulu kes-kes yang ada di mahkamah. Kalau terbukti Najib memang bersalah, memang tak bolehlah jadi Perdana Menteri lagi. Tapi kalau itu setakat kesalahan yang hanya mungkin difitnah, ada harapanlah Najib.
Itu pun bergantung pada rakyat. Kalau rakyat mengundi dia, kalau rakyat terima dia, ada harapan lagi. So, terima kasih Tahnia Najib karena mempunyai pemikiran yang luar biasa. Tapi yang kita tetap heran sampai sekarang, kenapa dulu tidak begitu, sekarang baru begitu kan. Terima kasih karena nonton channel Nazilin Unity. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi, bye-bye.